Fermingin það þegar krakkarnir koma og vilja lýsa því yfir með einhverjum hætti hvaða trúfélagi þau vilja tilheyra og þau ráða því sjálf og taka sínar eigin ákvarðanir. Við leggjum líka mikla áherslu á það í kirkjunni að þau taki vitsmunalega ákvörðun sjálf það sem þau að gera. Með öðrum orðum að þeim sem sé ekki att út í eitthvað af því að mamma og pabbi hafa gert það. En þess ber að geta að við erum öll upprunnin og sprottin upp úr einhverjum jarðvegi. Við komum úr einhverjum fjölskyldum, við komum úr aðstæðum og það sem að fylgir okkur í uppeldinu, það hefur áhrif á þær ákvarðanir sem við tökum. Með öðrum orðum, ef við komum úr fjölskyldu eða frá heimili þar sem að fólk hefur verið fermt, þá mjög líklegt að aðrir vilji fermast líka. Og það jarðvegurinn sem flesti krakka koma úr. Ég hef einhvern veginn orðið vör við það að eftir að svona mikil umræða segjum trúleysi varð áberandi, þá hefur sem sagt fækkað hjá okkur í þjóðkirkjunni að fermingabörnum. En á sama tíma eru þar krakkar þá núna í fermingafræðslunni sem að gera hlutina af heilum hug og hafa þá líka stuðning allra til þess. Og það af hinu góða. Það gott, þó ég sakni þess að það skuli ekki vera fleiri. Einu sinni fermdi ég 80 börn á hverju vori en nú eru þau 50. Það staðreyndin. Ég myndi segja að þau séu fyrst og fremst að játast inn í ákveðin sið, þess kristna hugsun í trú og verki. Og þegar maður segir að maður ætlar að fræðast trúna, þá meinar maður trúna og verkin. Og maður fær upplýsingu hvað trúin snýst, að trúa á Guð, Jesúm Krist og heilagan anda. En sko fær maður líka upplýsingu og umræðu það hvernig maður ætti að haga lífi sínu á sem skynsamlegastan hátt. Og í framhaldi af þessari trúarjátningu manns þegar maður segir já, ég trú á Guð, þá þýðir það ákveðið í hegðun eða við skulum segja í mannlegri framkomu og verkum sem sagt. Og þá kannski fyrst og fremst hægt að segja að það sem skiptir máli í því sem við erum að kenna þeim verkin og hegðunina að taka allt fólk gilt, að bera virðingu fyrir öllu fólki, afstöðu þess þá líka með tilliti til trúmála og allra hluta, að sjá Krist í náunga sínum. Að þegar þú hittir aðra mannesku, að þá sérðu Krist í þeirri mannesku. Í þessari kirkju það svolítið upp á gamlamóðin þegar að börnin koma einu sinni í viku og fá sína fermingafræðslu og við hittum þau og við kynnumst þeim. Við leggjum mikla áherslu á það hér í þessari kirkju að fá að kynnast börnunum. Að þau kynnist prestunum sínum og kirkjunni, altså kirkjuhúsinu hérna og safnaðarheimilinu og hvaða þjónusta veitt hérna. Þau munu sennilega búa hérna áfram og þá finnst okkur áríðandi að það séu gagnvegir á milli kirkjunar og heimila þeirra. Sko þau viti, þetta þessi kirkja, hérna eru þessi prestar, við getum leitað til þeirra þegar við þurfum á því að halda og endra nær. Svo til önnur leið í þessari fermingafræðslu og hún svo nefnilega að hitta börnin í eina viku áður en skólinn byrjar á haustin og þá á hverjum einasta degi og taka námsefnið á skemmri tíma. Það önnur leið bara. Svo eitt sem við gerum líka, við förum út úr bænum, við förum í Vatnaskóg og gistum þær í 2 nætur og það svona hápunktur fræðslunar, þeim þykir það mjög gaman. En þegar við fáum börnin hérna inn fyrir dyr, þá langar okkur mikið til þess að þau upplifi sko bæn eða að við höfum hvernig fermingafræðslutíma eins og litla guðþjónustu í hvert skipti. Við biðjum, við syngjum og við fáum fræðslu. Og þetta með söngin skiptir mig mjög miklu máli af því að í söngnum fáum við ákveðna útrás fyrir bæði líðan okkar og tilbeiðslu til Guðs eða lofsöng og lofgjörð. Og það gaman að syngja, í partíum og á fótboltavellinum og í kirkjunni mjög mikil áhersla lögð á söng sem vettvang fyrir þessa lofgjörð eða útrás líka fyrir vanlíðan og góðalíðan.
Í fyrsta lagi best að segja það að trúin ein af þessum grundvallar þáttum í hverri mannesku. Það að segja eins og við höfum þörf fyrir að borða og gleðjast og njóta, þá höfum við líka þörf fyrir að trúa. Mannlega grundvallar þörf sem heitir trú. Í öllum menningarsamfélögum þetta ljóst og verður áberandi og hvert samfélag með sínum hætti finnur sín svör í trúarbrögðunum. Við þessari þörf mannsálarinnar sem heitir á okkar máli að trúa á Guð. Við gerum þetta svona og þau gera þetta svona í annarri álfu og í öðru landi. Þess vegna segi ég að með börnum í dag sem lifa í þessu samhengi sem við þekkjum hér á Íslandi, sem þú varst að lýsa einmitt, þá mjög áríðandi að þau fái svona eins og trúarhefðirnar og svörin eins og sjálfkrafa inn í sína verund og veru, að með öðrum orðum það sé þeim eiginlegt að biðja, að það sé þeim eiginlegt að vitna í eða kunna sálma eða texta og ritningarvers til dæmis. Það við að reyna að kenna þeim. Því þegar þau komast í hann krappan, ekki heldur þegar, eins og hendir okkur öll, þá þarf þessi trúarsannleikur að koma upp á yfirborðið hjá þeim. Þau þurfa að kunna eitthvað, þau þurfa að geta gripið til einhvers, þau þurfa að kunna atferli þegar þau fara í kistulagningu eða útför. Og á þennan hátt nýtist trúin nútíma barni alveg á sama hátt eins og barni í fornöld til dæmis. Þetta sama barnið þótt mörg þúsund ár séu á milli, eða nokkur þúsund á minnsta kosti, að þá manneskjan alltaf eins. Manneskjan af holdi og blóði og hún notar önnur meðul í dag en hún gerði í fornöld eða á miðöldum. En við mannsbörn og Guðsbörn. Það hefur ekkert breyst. Ég veit ekki hvort að þetta svara með einhverjum hætti. Þetta við að reyna að kenna þeim og að þau gangist við því og játi þessa trú. Og við að reyna að leggja gott til inn í þetta trúaruppeldi. Ef þú myndir bara spyrja mig þennan vetur sem undangenginn, þá myndi ég segja hvað við eigum gott að eiga þessi börn að fá þau hér inn fyrir dyr, inn fyrir þröskuldinn og fá þau hingað og fá að hafa áhrif á þau, hvernig þau búa til sína lífsskoðun, fá að hitta þau þennan vetur og hafa gott fyrir þeim, leitast við að hafa gott fyrir þeim, kenna þeim það sem gott og fagurt og fullkomið, að gleðjast með þeim, fá að syngja með þeim, fá að vera saman. Mér finnst þetta alltaf jafn mikið þakkarefni og mér finnst þetta ferlega skemmtilegt. Sem betur fyrr þykir mér gaman að hitta unglinga. Það eins og hverjum Guðsgjöf var mér sagt daginn. Þú mátt nú þakka fyrir það, Helga mín, það fyrir að þykja gaman af því að vera með unglingum. Ég myndi segja alltaf, við getum alltaf lært af börnum og það sem þau svo hreinar og góðar sálir. Þau segja það sem þeim býr í brjósti, þau einlæg og opin, þau spyrja það sem þarf að spyrja og það sem þau langar til að spyrja. Þau ekki að reyna að vera dónaleg eða uppivöðslusum þegar þau koma með skrýtna spurningar. Þau bara vilja fá svör. Og þau líka að prófa að vera fullorðin, að standa á eigin fótum, að mynda sér sínar eigin skoðanir, að fara á sama jafnréttis level eða stig og hinir fullorðnu. Þau að komast þangað og við þurfum að mæta þeim þar, bera virðingu fyrir þeim og treysta þeim.